O tiprasa hinjangnai rok boro tong boro cha busuk kunao tong busuk hachugo tong asuk kepalni biriman tiprasa sakni tong thai sakni habo sakni odekar no manya sakni manthai no manya ayang narni phainarok hunke tongmani noksi bokrok di sawoi manai sawo phiaba tiprasarokni kepal hunke building nogo tongnani le hasani koksi tin nogo si ma tongraya honnukung halabai beranok kisik misik wawoi watni jorakhe watui klaijak satongni jorakhe satong nangjak obohai tiprasani kepal aboti hai khlaino tini kasko amchaini purbo sorbong tei pochim sorbongo thangei bubagra bai dagijak thanchani kokno pirdi hinei pirna thangtani kami kasawoi naikheno belaino mokoli muktui klaiei khayokjak tamni hinke tiprasarok busukchi manago tong puilani nogo habui naigra manise churai polio machaya bemar klaija yakung yak maya bamimang matongo abo hai churai bai malai kha yagulo tai kaisa nogo habui naimani bo sikli chachuloksa angja abo bo haino churai phangchini polio machayani bagai yakung yak manya anggai thongoro klaija wanchugi maya bemar koto manjakha hingke kaham kaham sakhamnok doctor rok bai nainani rang puisa korei sanani thangka hingke kami ganabo hospital korei kami ganabo school korei abohai khlaiei tiprasarok ma tongo kami bai 20-30 kilometer hakchal gari kanani hingke a tiprasarok tamokhase kaham kaham schoolo poriwei kotor kolok ongi manai hamya bemar koto manjagai tongkhe tamokhai tlangnai mokoli muktui klaiei khasawoi matoni layo mukmu tv omononugui belaino khayokjak tamni hinke tongoi malia a jagani cherai busa busa rogno okokno masungka sawoi meya borok school tamono hin hospital tamono hin cherai phangchini simi school nugya school ma thangya ma poriya sakni mungno phunjo sinani rungya a tiprasarok tamokhasi thinango kotor kolok ongi manai jongmani biskango o neta hinjangnai rok thango boot sanani bagai boot manai keplai engei paikha hinke a tiprasano lathirwei kheklai rohoro thangjakmang bisi siniji ifilkha haikeba 70 bosor ifilka buni dofa buni bosongni borok puchugo kasawo tiprasano hinke lathirwei kasugei hakoro phomnani nayo omorokno nugui tongui manliya hani nokphang ha malik bubagra rodot ani tiprasarok gmanakha hani nokphang ha malik tiprasarok komornakha hanei thanchani khorang thanchani kok tisamani pheba o achuk thayo IPF tini MLA Sindhu Chandra Jomatiano 2018 no put ruile keplai khai roholaikha phiaba dofani samung tangnai o MLA Sindhu Chandra Jomatia tabukhe o tiprasarokno lathirwei kheklai tongo khayogei tongmanliya je yak chuksak ma chubakha boromgrang TEF ni advisor by chairman boromgrang Podmalochon Jomatia je nangsak roimaya phano je yak chuksak yafarei kabukha aboti khlaino mukmu TV norok salbrum brum logirwei chubabui tongdi teibo dofani bagei koksai manatei school thangya school kroi dero parawo kroi mungdo siner mo siner ngya nirbung ma nei malak ma sorama dia soria oro jang dutur gurina phaimani bailoram para purbo sorbong jang oro ek bosor ni age bo phai thangi jang kisamasa dri rok mane kisamasa komal rok di rok kisamasa bagai kang thang ha jang phaimani ek bosor na age dana ke phaimani apro kisa khnai thang ha mo de bo je mo polio ja ni kali bisa tabu sang no phai uka kali bisa boro onek chesta khali jakha treatment khali jakha rang rokri jaba bro wahina asa kangke treatment khaibiya ko সম্ভবত जों तो डाक्टर बुंगियाबा गबो पोलियो नों खाना हिमा संगो
yakung maya ba belai karma susah belai ke kosto nangka belai ke betul betul Abu abu maya Wah, asung maya hai tu is tong sia ni ona hai mai tu gue hake sari tong sini Ai, mani. Abu cuma se. Kau sahu mah akan tu klaim itu mana ke? abuk sai tong Kas kau ke cuma mama ni mana? Ya tu orang ke kau ni kau se. Oh para tu tikinas sama na. Sebab kau nama te asilong saja ada apa sih cung kayak mana kayak apa mungkin muncang kau kau thang sebab thang thang nak ke. Bisi busuk rok kena. Masalah lekat itu. Dewi sarkah 2 বছর অম হয় কিন্তু কোনো হসপিটাল হে কে তো তেলাং হসপিটাল দিগিরো তেনাং মান্য খ Nang pun tinang maya na. Puja kena puja botong ni kekre keme apa ba? Kau opsional naik ha, puja naik mana? Oh, dah hat kana po, kana beri kana mo bayar kana kau. Ada yang kita tahu kira kira puja keme apa? Kau ada apa yang tungai kana? গো হসপিটাল লগত তেলাং মায়া খ যে পূজার সমি খেলে জংকা Puja ko keme ya ko. পূজা বো খেয়ে মেয়ে খ Kurang kru ni kebab. Oke, udah boleh lega saja mana boleh hati kalau jauh sebab. Baik. purbo sorbong apsani purbo sorbong bisi bailoram para o jaga dur guri hoi jang nobron guri hoi orobotei khorosan no phaipi ukha sikala sotto sei bo bahina yakung yang maya ekdom klaija tabung niya to bisa sekang kenam kali bisa kita pakai sikala sotto tei kaisa no phaipi ukha ai jebra phan bo klaija gerabga amte ken bono haken mai sari dong lanya ni boro kam bo family na yakung jas mazaya ba amte অবস্থা kelaja kesin ti prasa birman kapal birman TKP ya amte mang kheseng nobi tonga je sobamani to sobai tong maija odo to no mane kormasari hindi aka yodro hindi puri bodor hindi sini ti pramata ne warriors je sobamani to sobai tong maija je ja sobmani ida bono bahina sang oro bailaram para bahina sang abo sunggu isa masa bailaram para bahina phaye akoi isa masa geruno nailima angke sawo rezo to nang koi jawo nero isa masa oro akamio phaye borong ide অবস্থা behal অবস্থা bono kisa na bibe jadi kan kisa koi jawo ta social media ni tu yang kisa to tama koi jawo nero kisa na bibe jadi আচ্ছা স্যার তাছে সং গে তামনি বাগৈ আসক যে প্রশাসন হাই যে কাইসে বলঙ্গ যে গামি খাই দংমনি তাবু সাখাম হসপিটাল লগত থাংমেন বাগৈ জমা হাই পলিও নি বেপাতে জমা হাই থংরক লাইমা তমনি ককলাইনা oro santa kage te kisa ro asole সচেতনতা ni অভাব do চিনি বড় পড়াশোনা আমাদের করিজা ba ge abo sunto doctor tongya kintu doctor eta sengje kisa masa sengja mani actually abo kalibisa bahwa tongpro ni sibeno polio injection ro akro doctor masa dimano ku ke doctor bai joga to khai treatment khai mani no ku gabo bahwa tongpro ni simeno kono ini kalibisa ro apsa kuliro abo terawi phayo ga ase ga ke terawo mutro sungto doctor ni apana sini idea ni tiang sakata gabo asole lekapura kerja ba সচেতনতা অভাব ba ke hospital bo thana boya sengmana logol gene sengkhene logol ge hospital thangni doctor bai jora to khaima se ba tekisa improve kungana itu sengkha bo asole sekang o osai nai ni ro buido nai ni ro bo so ha sobra usura ke osai buido ba ke tongra on ke doctor phunu ya ke obo to problem ko lai thang ba ke tak bare sok thangka ke doctor ba hai snamani ragai thang to bi thang ke namai ro bi thang ai অবস্থা ta ke asole belai tukha kosona belai tukuna je taponi kana ona aso ga ha kok sai to ba ona bukan kosona namu sugya yang namu te kana no bi thang sini ti prasaro bisa socetona ta obab ni bagani omte ni mahimata